guys, may isang bundle na t-shirt guys. Oh. Yan guys, malapit nang mahulog. At susubukan natin kunin. At sana makuha natin. Yan. Tapos, konting lang guys. Tapos galaw. Ayan, galaw na yung dito, yung cambio niya. Tapos, pindot. Yan guys. Oops. Yun. Uy, kunti na. Di pa nahulog guys. Yan. Ulitin natin. Oh. So, ayan. Kunti lang yan. Yan. Konting galaw. Tapos, pindot. Oops. Tinulang pa. Ulitin natin. Konti. Yan. Hulog na yan. Hulog na yan. Yan. Di ba? Ayos. Yun guys. Oh. Dami. Magagamit ito sa dorm, sa room. Yan. Di ba? Ayos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos ilang hulog lang. Mahal dito sa mga tindahan eh. Thank you sa call machine.